Kenapa kita tidak disarankan memanjat tower listrik yang dekat dengan angin tornado? Kita tidak disarankan memanjat tower listrik yang dekat dengan angin tornado karena hal ini sangat berbahaya. Tornado membawa angin dengan kecepatan tinggi yang dapat menyebabkan goyangan hebat atau bahkan merobohkan tower listrik, menimbulkan risiko jatuh yang fatal. Selain itu, tornado sering membawa puing-puing yang bisa menabrak atau menghantam seseorang yang berada di atas tower. Tower listrik juga membawa arus listrik tinggi, sehingga setiap kerusakan pada struktur akibat tornado dapat menyebabkan sengatan listrik atau kebakaran. Oh gitu.